Assalamualaikum warahmatullahi. Channel awak. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama Uda Andro Channel. Bagaimana kabar buat teman-teman semua ya? Mungkin kali ini Uda Andro pingin podcast. Ini bintang tamu kita, biasanya konten kita manyungkah atau makan gini kan. Makan, di makan. Gini kita cerita-cerita gini ya, Mas. Awak tu galak. Awak tu buat galau. Oke, Om. Mungkin ini ya, Om Franda yang mempunyai akun apa namanya? Franda Official. Oh, Franda Official, mungkin nanti juga aku letakkan juga ya, Om. Iya, di kolom ya. Di kolom ya. Linknya Om Franda ntar juga diletakkan di deskripsi. Bantu subscribe juga atau di komen atau di like ya. Mudah-mudahan bulan ini bisa monet lah, Om. Amin. Berapa lagi jam tayangnya, Om? Sekitaran 150 jam lagi, Om. Yang kurang, Om? Iya. Jadi buat teman-teman, ya, jangan lupa bantu bansos. Eh, kok bansos, pansos. Oh, pansos. Hati-hati lah. Jadi giko, Om. Yo. Angin ko. Guys, iko dapek minum yo, guys, ah. Ayo. Yang ditadah aku nak minum lalu. Jadi, Mak. Yo, Om. Awak bintang tamu atau Om gini ko? Baa kok Om yang minum duluan? Oke, guys, jadi mungkin tema kali ini kita mau bertanya bersama bintang tamu kita, Franda, apa, Official. Official. Beberapa mungkin cerita-cerita lamo lah, nostalgia. Penonton bayaran tolonglah galak. Jadi giko, Om. Yo. Seorang Om Franda, kalau buliah tahu, Om, lah bara umua Om kalau dengan badan sakarang ko lah? Kelahiran 2006, Om. Om serius lah, Om? Awak kelahiran apo, Om? Bara kiro-kiro, Om? Awak balian ko, Om, dik. Bara? 2000, Om. Ndak, Om. Bara, Om? Salahnyo ado tigo kali lagi, Om. Kalau salah dah lah, Om kena tembak lah. Awak kayak game apo tu, game apo, Om? Squid. Squid, Squid apo tadi? Ah, tu Squid Game. Lah, 2002, Om. Salah. 2004, Om. Salah yo baru, Om. Jadi bara, Om? Yang batua, Om. 89, Om. 89 salah, Om. Dah, dah. Awak kena. Ni saya tambah sikit, Om. Ah, bisa lah, 24 lah. 23 lah, Om, sama. Ah, jadi, jadi. Deal. Deal lah. Yo. Deal lah. Deal lah, deal. Lah. Jadi, kegiatan sehari-hari apo, Om? Kegiatan sehari-hari apo, Om? Biaso manggaleh, Om. Galeh, Om? Jua mi padeh, Om. Bagi sanak yang ado di area pasisia atau Padang, sanak. Om. Oh, iya, Om. Channel awak, Om. Oh, iya. Jangan manggaleh di siko, Om. Om, sanak. Makan minum, Om. Oke, Om, mungkin untuk memperenak. Ya, Om. Aduh. Agak, Om, tadi. Jadi, untuk memperhemat waktu, untuk mempalamak cerita, Om. Ka bali rokok lo, Om. Jadi, Om. Penonton bayaran, tolong bali rokok. Ah, ka Om tanyo lah. Jadi, sehari-hari bikin konten ya, Om, ya. Iya. Manggaleh mi padeh, Om, ya. Iya. Kalau buliah tahu, Om, kini masih single atau lah pernah nikah, atau pernah malarin bini urang, atau pernah dakek samo jando tu, Bang? Patang ko yo. Tunggu, Om, dakek situ. Iya. Tadi, Om. Patang ko. Patang ko bana, Om? Ah, patang ko bana baru ah. Kini ari apo, Om? Status lah duda sana. Beda jo, Om. Awak status awak di WA beda jo, Om. Di IG beda lo. WA jo IG beda. Kok dia tibo? Mana? Iya, lamo lah. Lamo lah kau. Nggak basah. Kita uang Om ado, Pak. Iko ku mau ka sumbayang. Jadi, Om. Oke, oke. Pertanyaan awak ciek, Om. Rokok sabungkuih nyo bali. Pakai asoy. Bara sabungkuih bali? Tai cia le, oh, bali pitih. Oh, macam tu, oh. Pitih YouTube, oh. Buat teman-teman, jangan lupa support, guys, supaya capek dapek pitih kami. Iya, batua, sanak. Manga ko sabungkuih bali? Pitih bara agiah. Bali duo tadi basuruah. 100 deh, 50 lai lah ambiak. Jadi malam. Cop. Eh, jan doh. Saketek saro. Ah, ka Om tanyo den tengok lah. Jadi, sehari-hari, alah nak, ni mangalemi pade, status duda ya, Om, ya? Iya. Kalau boleh tahu, Om, bara ikua anak, Om? Bang, Om. Om, tu mungkin kalau di YouTube duda, cuma yang nyata ambo ndak tahu doh. Yang nyata single baru, Om. Ado ndak sanak yang di awak dah? Itu di YouTube, Om, yang nyata. Jadi, Om, awak cerito tentang lamo-lamo, Om, ya, tentang membahas nostalgia waktu awak masih sekolah. Iya, iya, iya. Om macok cabut ndak dulu, Om? Iyo. Iyo. Om kan yang ambiak pitih si Mirna. Kini cerito, kini Om cerito tentang waktu-waktu ketek Om dengan perangai Om di sekolah gitu, yang aneh-aneh tu, Pak, yang buruak, yang positifnyo, Pak. Awak dulu waktu SD tu, Om, yo. Pernah awak apo? WC ko babaun, Om. Ah, jadi, Om? Di tampek tu kalam kan, takuik raso pi ka WC tu. Malam, Om? Indak. Sakolah jam 9, 10 pagi tu, Om, nak. Bonyo lari yang. Iyo. Kalam, ndak lampu kan. Iyo. Jadi, merokok tu, nak. Iya. Ya. Supaya cerito ka lamak, guys. Nah, kito be tahu. Mano nonton lagi? Jadi, kalam ya, Om, ya? Ya. Lanjutkan, Om. Waktu cirik urang sasak bana. Indak tatahan dah. Jadi? Liak tu lah. Jadi, waktu tu, Om, ya. Awak sadang maliak tu kan, nak? Ado untuang, Om. Kalau biasonyo untuang, Om, pasti ado modal dasar, Om. Ah, iko, Om, ah. Jadi, sasudah cirik tu kan lah di sarawa. Kan juo galak-galak ni kawan-kawan tu. Iyo. Jadi, justru pulang lah guru. Capek pulang awak di kawan-kawan awak. Berarti itu untuang, Om. Ah, iyo. Di baliak kemaluan awak, bisa pulang capek, Om. Iyo, kalau ketek dulu kan ndak jadi masalah, beda jo, ndak tahu doh, Om, kalau Om, ah. Dulu waktu awak sekolah, Om. Jadi loteng sekolah tu mah, Om. Indak pakai loteng doh, Om. Nampak konsennyo, Om. Jadi ado itiak, ado itiak, Om. Jatuah cirik ka siko. Setelah awak telusuri, Om. Itiak awak kiro. Tapi sampai kini, Om, ndak sial, Om, dengan itu. Maksudnyo tu kan Senin sampai Minggu, wah. Iya. Hari paria paling acok ni sial, Om. Sial hari. Dan di apa penyebab, eh? Hari Rabu, Om. Satiok hari Rabu. Satiok hari Rabu acok sial, Om. Sial yang partamo, chat dak dibaleh. Ah, itu malah wajar, Om. Yang kaduo, walaupun seandai dibaleh tapi lambek. Tapi di saat nyo ambek snap, Om. Nyo suruah nyo, Om. Ah, makasuik itu, Om. Ah, makasuik itu. Jadi, Om, sial Om satiok hari Rabu. Kalau Om? Awak alhamdulillah, lai baganti-ganti hari ya, Om. Oh, sial. Ndak tetap lo, Om, beda awak. Jadi, awak pernah membaca suatu artikel ya, Om. Awak dapek kabar dari Twitter. Seorang Om Perandah dulu waktu sekolah pernah makan goreang ampek. Babayia duo, Om. Emang karajo tu dulu, Om. Emang karajo tu, Om. Sampai kini masih diteruskan, Om? Indak lah, Om. Awak kini lah gadang kan. Kalau ketek tu alun bapikia bana lah, Om. Oh, gitu. Cuman kok pitih lah jaleh. Minum dulu. Jadi, Om. Awi, Om. Ayo. Air putih dapek di podcastnyo sanak. Tolong ambek menu balakang. Timbun kan. Jadi gitu ya, Om, ya. Baba makan ampek, bayia duo. Di kadai sia tu? Takana, Mak. TET ndak salah namo. Yang rumah dakek minimarket tu. Ah, itu. Itu menantu Tema tu, Om. Yang anak siapa ya? Si Ratih. Ah, tu lah. Tapi Ratih ko kini tadi mah kini tu, Om. Patangnyo sempat viral tu, Om. Di TikTok, Om. Goyang-goyang susu, Om. Tunggu yang berikut. Iya, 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 Om, iya. Tapi ya, kita bahas lah beberapa perkembangan di TikTok ko kini, Om. Ah, aduh, Om. Ini malah agak mulai gitu rusak generasi ko, Om. Batua, Om. Sampai goyang nampak susu, Om. Ah, itu soalnya untuk mangaja follower mana, Om, nak. Tapi untuk Om, sorry, Om. Iyo. Pertanyaan awak offset, Om. Kita nostalgia cerita lamo, Om, awak ka TikTok banyak. Iya. Jadi, Om, awak manuruik Saya nonton, ah, nonton. Lagi, Om. Lah bayi, ya. Iya. Tak galak dah. Iya. Ah, rokok lo, Rip. Iya, rokok, rokok, rokok lo. Rokok lo. Jadi, dulu punyo kabanyo, Om, pernah batinju waktu SD, Om. Ah. Kolor Om cabiak dek lo, Om. Iyo, batua, Om. Ba kronologi tu, Om. Kronologi tu kan. Jadi, waktu tu pinjam penghapus. Ah, Om. Jadi, awak pinjam penghapus ko indak dapek deh, Om. Awak paralu bana kecek guru tu kan. Ah, ya. Sia capek, siap, buliah pulang je. Awak pinjam hapus itu ndak dapek deh doh. Baa tu, Om? Itulah, Om. Kalau baa ko itu, Om? Nyo ketek-ketek dulu, Om. Kan ado, oh, ko kawanan mah je. Kan nyo lah tahu dari ketek tu. Iyo, Om. Jadi awak ko kayak terpencil gitu mah. Kenal dulu mah, Dokter. Kadang-kadang awak ibo, Om. Tapi baa lah. Jadi kronologi tu mereka kan. Jadi wak pas awak maju tu kan, awak rabuik langsung hapusnyo. Disosoh tibo ya, Om, ya? Disosoh. Jadi, Bang, pas iko nan maminjam ko nan ka padusi atau ka laki-laki, Om? Awak waktu tu minjam ka laki-laki jo. Ka laki-laki. Ah, jadi, Om, pas awak lah ambiak penghapus tu, awak balari, nyo ijang sarawak di balakang. Hah? Wak sangko kok sarawak, rupo kolor wak. Berarti kolor yang tajamo di dapur tadi, ah, sampai kini tu nostalgia. Masih ado, Om? Masih ado. Tapi perasaan dek awak, Om, ibarat dari kain kolor jo karet lah pisah, Om. Ah, itu. Lah carainyo, Om. Jadi itu kenang-kenang no SD, Om. Jadi ko dapek kolor tu, Om, dianger, Om, latak di kamar. Buek jo kaco, Om. Museum. Jadi besok kalau seandainya awak lah punyo anak, ko lah kebanggaan bapak. Rencana ka awak bingkai, Om. Ka bingkai, Om. Iya. Om Andro bukan yang apo ya? Waktu SD Om ndak pernah mencium je, sosok tu mah. Wah, gitu, Om. Waktu sekolah dulu, Om. Waktu ado acara suntik tu, Om, ah. Awak kan ndak biaso kena suntik. Ya. Awak biaso nyuntik kan. Iya, Om. Apo sampai rokok? Jadi, Om, dari mulai kelas 1, kan ganti-ganti suntik tu, Om. Awak kelas 4 waktu tu, Om. SD ya? SD. Dulu awak ndak takuik kena suntik tu, Om. Tapi di saat lampiang tibo. Sampai ma tadi ya situ, Om? Sampai Om manyuntik tadi pas. Suntik vaksin, Om? Indak. Kalau SMP suntik gajah. Oh, betul, Om. Nah, jadi carito tu mah, Om. Langsuang se intinyo ya, Om, ya. Menu tadi lah tibo lah. Pasan menu dong. Tolong menu dek. Ma menu tadi? Iko dapek menunyo, Om. Lah, lah, ko. Ndak, iko ko. Manajer ke menu mang model ko? Iya. Ndak ado nan lain? Awak bisuak ndak ka tibo lah dong, ya. Alah minum air putih. Ado urang. Jadi, kuat yang sampai sekolah, ya. Alhamdulillah. Dah, dah. Alhamdulillah, dah. Jadi, waktu awak manyuntik dulu, Om. Ya. Awak nio ka WC, Om, lah sasak kuyuah awak ko, Om. Awak kecek ka guru awak kan, "Pak, tolong awak ka WC santa, Pak." "Idak," kecek. Nyo kecek awak takuik basuntik, Om. Awak dak takuik basuntik doh, Pak. Nyo kecek awak ka kabur ka pulang. Dak namo bakunci pintu. Asal Om tahu, Om, ah. Di suduik awak bia takuyuah. Ni bawa kolor lampiang. Om bukan SD yang pakai apo tu ya? Pakai pempes. Jadi, Om, pas di suduik awak takuyuah dah, Om. Guru ko berang-berang awak, Om. Bangih, Om. "Manga kok di siko takuyuah?" Kan awak kecek ka apak, kuyuah awak sasak, Pan. Disuntik awak dak takuik doh, Pan. Batemban bapacik ujuang tu. Tidak biru, ya. Jadi, Om, oh iya. Ah, iya. Awak iyo lo. Ah, tu waktu musim suntik. Tapi kini, Om, di sini di sekarang ini ya, Om, ya, kalau nggak disuntik, Om, Nggak bisa kita menyuntik, Om. Itu bagaimana pendapat Om sama pemerintah tu, Om? Pendapat aku ya, Om, ya. Kebanyakan orang ada yang mau, ada yang enggak ya, Om, ya. Iya, Om. Tapi menurut Om, kebanyakan yang mana, Om? Tapi kalau ngelihat zaman-zaman kini ya, Om, ya, banyak yang menyuntik, Om. Alasannya, Om? Enak, Om. Om, Jadi, Om, itu, Om. Kalau kini awak seandainyo manyuntik, lupo kabek ambiak, Om. Kabek dulu, Om. Iya. Gagah namo. Iyo. Tapi walau di baliak ko, Om, jando banyak siko ko. Iyo. Tapi sabananyo itu tergantung, Om. Kok nio Om limo. Tapi untuk samantaro Om ndak ado gantung-gantung, Om. Penting nyaman jalani. Ah, awak ampaikan se, Om. Iya. Intinya Om jangan pernah menyakiti. Awak kalau kini ko acok tersakiti. Batua. Dia jangan nangis, Om. Abah. Kurang rancak nangis, Om. Lah banyak nangis di kamera, Om. Ndak galak deh, Om. Ya, Bapak deh. Deh, man, deh. Jadi, Om, tang awak pai tampek suntik vaksin, Om. Nyo suntik. Bisuak kalau seandainyo nio ka manyuntik, harus disuntik dulu. Awak tanyo, Om, "Nan manyuntik ko a?" "Ndak ka nikah," kecek. "Nan ka disuntik a?" "Itu," cek. Ah, jadi intinyo, Om, kalau seandainyo nio manyuntik, Om, awak harus ka disuntik dulu, Om. Oh, betul, betul. Jadi soalnyo kalau pengen nikah harus pakai vaksin kini, Om. Iyo, betul, Om. Jadi kama situ, Om, urus asa kini, apo sih kini harus pakai. Ah, itulah, Om. Jadi awak kini paniang, Om, samo. Jadi Om lah vaksin? Hah? Alun lai, Om. Tu, Om. Oh, iyo. Dia ndak ado dokter, Om. Dukun cari, Om, awak alun vaksin, Om. Iko alun lai, Bu, ah. Jadi, Om, dek mangeceknyo model tu kan, kalau ndak nio kanai suntik, ndak bisa manyuntik. Iyo, betul, ah. Tapaso manyuntik di muko ibu tu, Om. Di ma? Di balakang ibu tu. Iyo, lamo, Om. Lamo. Iyo. Lagi doa ni. Oh, isuak lagi tibo, ya. Habis minyak dah. Itu dengan hal yang tadi, Om. Itu termasuk dasar rencana untuk menyuntik, Om. Betul, Om. Tapi bukan suntik vaksin, Om, ya. Iya, iya, iya. Lamak. Lamak, Om, lagi apa minta, Om? Bisuak kalau Om ajak baliak, Om pikir-pikir duo kali. Ndak, tapi Om, asal Om tahu, Om, iko ko menu spesial, Om, dari pasisia ko, Om. Yo, lai acok nampak dek, Om. Eh, siapa? Di ma, Om? Lai di pasar. Salah awak indak? Indak. Itu, Om, eh. Jadi, Om. Iyo. Kok baliak-baliak awak kaji, Om, kalau waktu tu ketek tu, Om. Berarti mulang kaji, Om. Ah, mulang kaji. Ibaratkan kato-kato kecek urang, Om. Indak ka apo? Lupakan, Om, lupo. Kaji ko nak ka diulang tu nak ka pasau. Om dulu waktu pertamo kali pacaran kelas bara, Om? Nah, lanjut, Om. Sorry, guys, aku mati tadi, kan. Penonton ko lah nak galak, kaben ni pijak leh. Iya. Lanjut, Om. Jadi, mana tadi, Om? Ya. Ya. Waktu pertamo kali Om pacaran tu, umua bara dan kelas bara? Dulu wak kelas 3 lah pernah pacaran, Om. Dulu kalau wak pacaran, Om, kalau dibaco negatif, Om, pacik model tangan tu, Om. Ih, lah selalu. Ui, jan ditanyo, Om. Tapi kalau kini ko, Om, lah rusak generasi, lumrah, ya? Lah lumrah. Lah biaso. Kadang lah model-model kus, Om. Ini gambar. Iya. Iya. Tadi segel nggak kena gitu. Tapi, Om, setelah ditalik generasi kini ko, ya. Iya. Bara persen tu yang menurut Om itu? Beda lah, malah tamu suka. Om, tagigik tu punyo Om. Banyak tagigik punyo Om. Jadi, kalau dicaliak zaman kini ko, Om, urang kalau pacar kayak ciuman lah hal biaso tibo ya, Om, ya. Lah hal biaso ya. Lah lumrah, Om. Tapi nan anehnyo, Om, nyo ndak mamodal, Om. Oh, iya. Kebanyakan mancarinyo yang lamak, tapi ndak aman. Seharusnya kalau kebanyakan orang, biarlah mahal tapi aman. Tapi sebenarnya kalau itu aman kan, ndak usah lah. Iya, betul. Badoso. Masa depan masih panjang, Om. Masa depan masih panjang. Patang ukur masa depan awak panjang, Om. Panjang. Ndak ado habis dah. Ndak ado habis. Kok cek lu mah. Jadi, kok? Awak kalau kok banyak tu, Kak, banyak. Jadi, awak tanyo ka Om. Jadi, Om? Apo motiv-, Oh, kok dah, Om? Iyo, kok lu. Apokah bisa Om bagi motivasi untuk anak-anak zaman kini? Kini intinyo kok, Om. Bengkok, Om. Eh, salah. Apa dia, Om? Jadi, motivasi untuk anak gadih-gadih kini ko, Om. Walaupun model tu lamak dak, Om, ya. Awak ko harus bapikir untuk ke depannyo. Ya, betul. Ntar suami kita kecewa, Om. Iya. Bagi-bagi perempuan, tolonglah. Iya. Kita masih Tolonglah. Masih punya masa depan yang panjang. Iya, Om. Jadi, pernah saya dengar ceramah ya, Om, ya, dari beberapa ustaz. Seandainya kita tidak perawan, Om, nikah, Om, itu laki-laki itu ada hak, Om, untuk membatalkan pernikahan, Om. Kebanyakan yang cerita hari begitu, Om. Iya. Termasuk yang dua batang, Om. Di rumah, Om. Soalnya rumah, Om. Mau ke rumah deh. Anak tak dorong. Jadi, Cucu Pak Bi, Om. Jadi, Om, wakatu tu ya, awak pulang kampuang. Bagi sanak yang kampuang Palembayan tu samo jo awak tu. Palembayan, Om. Bukittinggi jo. Bukittinggi, Om. Nah, awak tahu, jadi awak di apo, Om, di kampuang. Om, halo, Om. Ah, iya, Om. Kampuang. Om ni pasisia. Oh, pasisia. Tanyo lai. Iya. Jadi wakatu tu yo, Om, awak sekitar umuran 6 atau 7 tahun tu yo, Om. Jadi awak mandi batang aia samo kawan awak rami-rami kan. Oh. Kan tubeless ado lai tu. Yo, nan ndak baju tu, Om. Ah. Nampak, Om, antok karo tu, tu. Nan kecek awak, apo nyo model iko tu, batu, Om. Model iko. Kecek awak ko manga, Om. Manjuntai-juntai bawah ko. Tembak tu, awak, yo. Doa, tembak tu, awak. Doa, kan? Doa. Ah, tu lah, Om. Jadi tagantuang-gantuang, Om. Nan kecek awak waktu tu, Om. Kecek awak ko lonceng SD, Om, jan model-model ko. Jadi waktu tu, Om, ari lah jam 5.30, Om. 5.30. Pas sore. Pas sore, Om. Jadi andak urang ko pakai kaja, pakai sarawa. Itu tu waktu dak salah do, Om, si Eko samo si Indra, Om. Iya, betul. Ah, jadi, Om? Si Arman surang lai, Om. Si Ranta Cirik bawa batu mah. Takana Om doh. Inyo si Ranta Cirik mampok jo batu mah. Manembak aja kamu kuat. Pulang mandi, Om, nyo kanu ka amak, Om. Ah, iya. Mangadu amak ka rumah awak, Om. Ah, sasudah magrib siap mandi tibo amai rumah, Om. Tu ngeceknyo, "Bu, ndak Andang salah, Bu. Andro tadi yang bae, Bu. Andang kekui jo, Bu." Tapi nyo di balik itu lah, Om, nak. Awak ketek-ketek tu memang banyak pelajaran yang awak dapek, nak, Om. Pelajaran matematik, Om. Iya, bahasa Indonesia nanya. Indonesia, Om. Om pernah malintas tu kan? Bara buku habis lah. Tapi kecek-kecek urang, Om, kadang sekolah ko ndak ado hubungan dengan takdir, Om. Iya, betul. Itu kecek urang, Om, ko kito mandanga beberapa artikel yang kito baco ya, soalnyo jujur, mohon maaf, emang awak ndak memahami gitu. Iya, kayak orang gaek. Iya. Jadi, Om, sampai mana, Om? Ama si Arman manuruik rumah. Jadi, baa kok sampai manuruik amak tu, Om? Tapi amaknyo mangecek, buah kayu no Om lantiang di batu. Awak nak satu, awak tagak ateh batu kan, Om yang mampok jo batu. Ndaknyo paja tu salah, Om. Awak mandi di bawah. Iya. Nyo tasilik di ateh. Ah, itu kan, Cik. Ah. Awak tu mancilam, Om. Tapacik dah. Kecek awak. Sudah tu, Om, baik awak kan? Oh, iya, pacik iya. Kok. Masih ingat lah, masih ingat lah. Iya, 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 betul. Tapi kayak mirip-mirip selai kacang, Om. Di tangga guru dah. Kok gigi sero masuk kecek. Memang, ya. Nak. Tapi kalau kini kok, Om, Itulah, Om, kini urang-urang tu takama kini. Teratak. Ya. Ndak dikat, Om. Jadi waktu Om pai mangaji, Om. Awak kan mangaji kan samo di dakek-dakek Buya Imam mangaji dulu mah. Iyo, kan siapo mah? Itu kan Om Rizal, eh. Jan kanai racik di otan tu, Om. Iyo. Manangih pulang, Om. Bah, indak cewek, Om, apak tu indak lo, inyo indak lo manga. Sana awak yang salah. Bah tu. Awak kan tak buekan apo tu waktu tu. Ndak ado tugas kayak gitu mah disuruh print kan. Jadi minta tolong buekan. Jadi wakatu tu, cek apak tu tanang di tampek, jan pai kama-kama aja. Iyo. Apak tu malingah, awak pai marayap itu mah. Marayap datang seekor nyamuk. Tampek si Risa tadi maambiak tugas awak tadi, takuik ketahuan kan. Jadi awak pas lah tibo. Pas Om marayap tu, Om, datang ndak seekor nyamuk, Om? Iyo. Lalu, Om? Ditangkap. Tu ah, contoh apak tadi rambuik awak. Berarti apak tukang malacik ya? Ah, malacik. Iya, iya, iya. Om, Om. Iya. Kena aspak. Yang apa nyawa tadi nyo? Kena aspak. Oh, iya, ndak ada. Dah nak orang. Kok maso ketek ko diingek-ingek ulang tadi, Om. Cuman ndak bisa, dah baca tu. Dulu wak pernah waktu ketek mancilok rambutan, Om. Cilok, Om? Rambutan. Rambut ikan. Rambutan. Oh, rambutan. Cok, ikan apa rambut, Om? Iya. Jadi ada ikan rambut, Om. Yang mana ada kok? Lele. Nak. Sunguik ni, Om. Ini bisa mereka tapi ndak bisa rapeh, Om. Bisa mereka, tapi ndak bisa rapeh. Karena mereka, Om. Itu, Om. Jadi saat itu, Om, Wah. Tu hari tu waktu bulan puaso tu, Om. Kalau waktu tu ketek, Om, apo sajo di kampuang bubuahan tu, Om, ah. Tu kami kumpul anggota kami, Om. Kami atur strategi, Om. Samo takah posisi main bola, Om. Di saat apak tu lah pemain, eh, pemain lah. Petarawih, Om. Kami ambiak tangah tu. Dibawa ko di rumah ketek pondok. Iyo. Pas awak mamanjek nan di rantiang ketek, Om, kawan awak nak manjek tu di situ. Wak kecek ndak usah lah manjek di siko. Akhirnyo patah rantiang tu, Om. Pas tibo di pondok tangah tu, Om. Sakik sawah, Om, dah. Tabeko ka tangah. Aman tu, Om. Masih, Om. Lagi balik. Ndak tahu, sebab awak pernah duduak sinan tu. Biaso duduak, Om? Di kadai. Di kadai. Nah, main game kan. Pelaminan duduak, Om? Alun ya, Om. Di sana angin komen je lah. Baru, Om. Om ya. Baru. Oke, buat teman-teman semua, terima kasih yang telah menyaksikan cerita amburadul, cerita lamo. Kalau andai ado kata-kata yang salah, mohon maaf dari Uda Andro Channel dan bersama Franda Official. Jangan lupa mampir, guys, karena kita harus mengejar 150 jam lagi, guys. Lai ka dapek kopi mampir, Om. Lai, lai. Bisa langsung DM aja di Instagramnya franda_230. Atau di-follow back ya, guys, ya. Jadi buat teman-teman, ya, seperti biasa, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nanti aku letakkan juga linknya, ya, Om, ya. Bantu support channel Om Andro ini dengan 1000. Oke, terima kasih. Jangan lupa saksikan episode selanjutnya. Next video ya, Om. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.